Mae gan gyfansoddwyr lawer o benderfyniadau i gwneud wrth greu darn. Tempo, cordiau, offryniaeth, dynameg ac yn y blaen. Gall syniadau creadigol dechreuol arwain at ddarnau gorffenedig llawer mwy effeithiol wrth wneud newidiadau bychan i'r elfennau hyn. Mae'n siŵr y bydd llawer ohonoch chi yn dewis cyfansoddi ar gyfer y piano, ac os ydych yn defnyddio meddalwedd neu apps tebyg i Sibelius, e-sgol ac yn y blaen, gallwch ddylunio eich cyfansoddiadau heb fod yn bianydd medrus. Ond cofiwch fod y pwyntiau sy'n cael eu trafod yn y cyflwyniad hwn hefyd yn effeithio ar ddarnau ar gyfer offerynnau eraill. Mi ddylwn ni ddweud ar ddechrau cyflwyniad fel hyn nad oes un ffordd gywir o gyfansoddi. Does na ddim fformula i'w ddilyn byddai'n golygu fod y cyfansoddiad terfynol yn berffaith. Mae eich barn chi fel y cyfansoddwr yn holl bwysig. Mae cyfansoddiad effeithiol yn golygu bod nifer o elfennau a dyfeisiau cerddorol ar waith mewn darn ac yn creu cyfanwaith llwyddiannus. Yn y cyflwyniad hwn, awgrymiadau'n unig sydd gen i ynglŷn â mireinio cyfansoddiad. Awgrymiadau am elfennau a dyfeisiau y gallech chi eu cynnwys yn eich darnau chi'ch hun. Ystyriwch nawr sut mae cyfansoddiadau TGAU yn cael eu hasesu yn erbyn tair y colofn, sef creadigrwydd a datblygu syniadau cerddorol, rheolaeth dechnegol ar elfennau ac adnoddau cerddorol, ac adeiledd a chylyniad arddylliadol. Gadewch i ni edrych nawr yn fwy manwl ar y colofnau asesu. Sylwch fod darn effeithiol yn cael ei datblygu drwy gydol y darn, ac mae cyferbyniadau yn rhan bwysig o'r asesiad. Wrth gyfansoddi, byddwch yn dangos rheolaeth dechnegol ar elfennau ac yn ceisio defnyddio amrywiaeth ohonynt. Nid yw hyn yn ymgyrmu bod angen pob elfen posibl ym mhob darn, ond bod yna nifer o elfennau yno. Mae darnau effeithiol o gerddoriaeth wedi cael eu trefnu'n dda. Dylech ystyried adeiledd neu ffurf eich darn a dylai eich penderfyniadau arwain at greu darn sy'n gydlynol. Hynny yw, ydy'r darn yn gwneud synnwyr? Ydy'r elfennau yn gweithio gyda'i gilydd? Rydyn ni am edrych ar gyfansoddiad gan gyfansoddwr dychmygol. Dychmygwch mai chi sydd wedi cyfansoddi'r darn hwn ac mae dyma'r drafft gorffenedig. Yn gyntaf, gwrandewch ar y recordiad ac edrychwch ar y copi. Gallwch wneud nodiadau ar sut i freinio at datblygu'r cyfeiliant a'r gwead yn benodol. Ydy'r darn yn eich tŷ chi yn ei ffurf bresennol yn ddarn effeithiol? Be ydych chi'n hoffi am y darn, a beth fyddech chi'n ei newid? Yn enghraifft 1b, dwi wedi marcio rhai pethau y dwi'n credu dylai'r cyfansoddwr feddwl amdanyn nhw. Mae rhythm a lleisiad neu voicing y cor cyntaf yn cael ei ailadrodd ac yn aros yr un fath drwy'r darn i gyd fwy neu lai. Mae cwmpas y nodau yn gul iawn, o'r un isaf yn y llaw chwith i'r un uchaf yn y llaw dde. Mae'r harmoni, y cordiau, yn newid yn adran B ac eto nid yw'r gwead wedi newid. Yma'r 9 ac 16, gan fod yr alaw yn isel, mae llawer o'r nodau yn croesi rhan y bas. Maen nhw wedi cael eu marcio gyda chroes. Gallech feddwl am newidiadau'r alaw, ond gadewch i ni ganolbwyntio ar y gwead am y tro.
Dyma fersiwn 2. Y peth gyntaf wnes i oedd codi'r alaw 8 yn uwch. Mae hyn yn golygu nad ydy'r alaw'n croesi rhan y cyfeiliant, sef clef y bas. Hefyd, ystyriwch pa mor eang ydy cwmpas nodau'r piano. Mae gan biano iawn tua 88 o nodau, felly mae defnyddio ystod mwy o nodau'r offeryn yn mynd i gael effaith gadarnhaol ar wead terfynol y cyfansoddiad. Yn ail, mi newidiais i'r cord cychwynnol, y tonydd, sef C, E, G, drwy roi'r C yn isel a'r E a'r G yn uchel. Y ma'r 2, rwy wedi newid y nodyn isaf y cord, sef y gwreiddyn, o C i E, ac felly dwi'n creu gwrthdro cyntaf, C dros E. Roeddwn i'n teimlo fod hynny'n gwneud y cord i swnio'n fwy diddorol heb newid y cord oedd yno yn y darn gwreiddiol. A sylwch fel ydw i wedi amrywio'r ffordd mae'r llaw chwith, clef y bas, yn chwarae'r cordiau. Yn adran B, rydw i wedi cyflwyno rhythm newydd, sef crosiet a dot, a chwafer, ond heb newid yr harmoni. Ac yn adran A2, rwy wedi symud y brif alaw o'r llaw dde i'r llaw chwith am 4 bar. Dyma'r recordiad o'r newidiadau hyn. Yn fersiwn 3, dwi wedi ychwanegu nodau camu neu passing notes, y marau 8, 12 ac 16. Hefyd, mae gwead newydd gan y cyfeiliant y marau 21 a 22, cordiau gwasgaredig disgynnol. Mae hynna'n swnio'n gymleth, ond yr unig gwahaniaeth ydy fod y llaw chwith yn chwarae arpeggio a gord C sy'n symud i lawr. Gwrandewch ar y newidiadau. Fersiwn 4. Roeddwn i'n weddol hapus efo adran A, ond yn teimlo bod angen datblygu gwead adran B. Y ddyfais sy'n cael ei defnyddio yma ydy dynwarediad. Sylwch fod y nodau B, E, B yn y llaw dde yn cael ei dynwared yn llaw chwith yn hwyrach yn y bar. Y mar 10 mae C, G, E y llaw dde yn cael ei dynwared yn y llaw chwith ac yn y blaen. Gan fy mod i'n hapus fod yr alaw yn y llaw chwith yn adran A2, mi wnes i benderfynu addasu'r cordiau llaw dde i fod yn arpeggios disgynnol. Dydy'r harmoni ddim wedi newid, ond mae'r gwead yn fwy diddorol yn fy nhyb i. Yna mae'r syniad hwn wedi cael ei ddatblygu yn y llinell olaf yn y llaw chwith efo arpeggio disgynnol ar gordiau C, bar 21, A leiaf, bar 22, a G, bar 23. Teimlas fod angen diweddeb fwy pendant wedi hyn i gyd, felly newidiais y 2 nodyn olaf a rhythm. Gwrandewch.
Y cwestiwn nawr, ydy fersiwn 4 yn rhy gymhleth ar adegau? Ydy o'n colli'r ymdeimlad o fod yn un darn slic? Beth eich barn chi? Mae fersiwn 5 yn dangos rhagor o amrywiad gwead yng nghordiau llaw chwith. Rwy'n cyflwyno elfen newydd yma'r 5, sef nodau tonog. Mae'n hwn addurno rhan y bas ac yn datblygu rhythm y gyfeiliant. Yn adran A2, arbrofais drwy ddyblu yr alaw sydd yn y bas o far 17 ac addasu'r cordiau llaw dde. Bu berfyniais i wneud hyn mwyn rhoi mwy o statws i'r alaw wrth iddi gyrraedd diwedd y darn. Yna, arbrofais mwy gyda gwead gwahanol yn y bar olaf yn y llaw chwith mwyn dangos yn syml ffordd arall o orffen. Wrth baratoi fersiynau 6 a 7, dechreuais ystyried ydy'r darn yn ddiddorol ac yn taro rhai o ddynion band 4 y cynllun marcio. Mewn fersiynau blaenorol, roeddwn wedi arbrofi gydag ychydig o elfennau a dyfeisiau cyfansoddi. Mae'r newidiadau yn fersiynau 2 i 5 yn dangos beth sy'n bosibl, ond y cwestiwn pwysig nawr ydy'r darn yn effeithiol fel cyfanwaith. Mae fersiwn 6 yn dechrau gyda gwead monophonig. Dwi wedi tynnu rhan y llaw chwith yn gyfan gwbl o far 1 i 3. Mae gwead homophonig yn dechrau ym mar 4 ac yn parhau o 5 i 8. Arbrofais mwy gyda gwead monophonig y mar 9, 11 ac 17. Dwi'n hapus efo'r gwead yn adran B sy'n ychwanegu emosiwn breuddwydiol i'r darn. Mae clywed yr alaw ar ei phen ei hun y mar 17 yn rhoi mwy o sylw iddi, ond ar ddechrau'r darn rwy'n teimlo fod y gwead monophonig yn wan. Be ydych chi'n feddwl? A dyma fersiwn 7. Ychydig mwy o'r brofi efo'r gwead. Sylwch sut mae'r llaw chwith yn dynwared alaw y llaw dde ar y dechrau ac ar y diwedd. Mae'r fersiwn hon yn gorffen efo llaw chwith weddol brysur, barau 22 i 24. Dwi ddim yn siŵr am y llinell hon. Mae'r darn yn cyrraedd uchafbwynt ar ddechrau adran A2 ac yna'n tywelu eto tuag at y diwedd. Wel, wedi ailfeddwl, dwi'n teimlo fod y gwead yn y llaw chwith yn rhy brysur yma ac yn tarfu ar lif y darn cyfan.
A beth am fersiwn 8? Wel, eich tro chi nawr ydy arbrofi. Ystyriwch rhai o'r awgrymiadau uchod a'i cynnwys yn eich darnau chi. Gofynnwch pa elfennau eraill allwn ni fod wedi dyddio wrth ddatblygu'r darn hwn. Beth am newidiadau tempo, y rafi neu rit, y mar 16 er enghraifft, a ralentando ar y diwedd. Does na ddim marciau dynameg yno, a dwi heb ddefnyddio gohiriannau neu suspensions. Peth arall fyswn ni'n siŵr o'i ystyried ydy addasu'r cordiau er mwyn creu mwy o ddiddordeb harmonig. Nawr mod i wedi gweithio cryn dipyn ar y darn, wrth hunan afarnu, dwi'n gofyn i fi fy hun pa mor effeithiol ydy'r darn yn erbyn y meini prawf llwyddiant. Ydw i wedi creu syniadau sydd yn creadigol ac yn datblygu'r syniadau hynna. Oes na reolaeth dechnegol ar elfennau ac adnoddau cerddorol. A beth am yr adeiledd a chydlyniad arddulliadol, ydw i'n hapus mod i wedi cyrraedd y marc yno. Diolch yn fawr i chi am wrando a phob hwyl i chi gyda'r cyfansoddi.